GGD ta sigui monitoreá di aserka salubridat di komunidat. Nan ta enfatisá e importansia di mantené bon higiena i sigui prosedimiento adekuá durante preparashon di kuminda, spesialmente na establesimentonan ku ta sirbi òf bende kuminda na públiko. Ademas, nan ta rekordá biaheronan di e rekesitonan di bakunashon kontra gele koorts pa fasilitá biahenan sigur i sin komplikashon. Ludwig Jansen di GGD ta amplia riba e tema. Esaki ta enserá ku e mester wak e higiena ku e kuminda wòrdu ku e kuminda ta wòrdu prepará. Por ehèmpel, si nan ta bende karninan, steak òf rundvlees, karninan ku mester wòrdu bon di grill, bon kushiná, wak esaki ta bon kushiná, no kome ku ku no ta wòrdu bon asá. Tambe wak tambe higiena kaminda e persona ta prepará e kuminda. Wak bo mannan tambe ku bo ta kome òf mishi ku e kuminda tambe ta labá limpi. E área kaminda bo ta prepará bo kuminda tambe sta limpi. Pasobra asina bo ta prevení ku un hende por kome ku un kuminda ku ta konsa ku ta kontagiá òf ku ta ku por hasié malu. E paña sakamentu, e paña diarea, anto e paña tambe ku e no ta sintié bon, ke men kansá tur esei. Anto e ta bai dòkter di kas. E ta fásil ku e por peka mas hende na kas kuné. Komo e ta usa e baño, anto si e higiena di kas no ta na òrdu, e por kontagiá mas hende den kas. Dus ta bon pa bo bai dòkter di kas, sigui bo reglanan di higiena, laba bo man ora bo usa e baño, desinfektá bo área tambe ku bo usa di e wc, limpi'é bon, pa asina pa mas hende no wòrdu kontagiá kuné ori. Tim di Inspekshon Sanitario di GGD ta kontinuá ku nan bishita i kòntròlnan den bario pa evaluá kondishonnan di biba. E inspekshonnan aki tin komo meta promové bon higiena, prevení aperishon i propagashon di malesa i garantisá ku nos salubridat públiko den nos komunidat ta keda bou di monitorio kontinuo. Ludwig Jansen di GGD ta amplia. Pa bo hasi un aanmelding of un notificacion pa nan por bin bo cas pa hasi un inspeccion ta bo por yama nos aki na 715 53 24 of na tur dokter di cas tin un QR code cu bo por scan y bo por pidi nos pa bin pasa na bo cas pa hasi un inspeccion. Inspeccion ta encera cu nan ta e team di vector ta bin na bo localidad na bo cas nan ta cana inspecciona bo ruimte bo bario of bo cas caminda bo ta biba y na bo conseho con por tene bo area y bo cas limpi i liber di sangura. E kòntròl ta e tim di vèktòr ta bai na e lokalidat òf na e kas di e persona, nan ta kana den kurá di kas wak ku nan por haña ophetonan ku ta kontené awa, ku por ta un lugá pa un sangura por brui. Anto esei nan ta por eliminá nan pa tene bo kula limpi i liber di lugánan ku por kontrahé sangura. Esei nan ta ku mesal ku nan ta ripará ku na kas hopi sangura. Of nan tin las di sangura, anto nan por yama nos pa di e number nan ku mas a duna awor i e QR code nan por scanne ku nan por pasa ori pa nan kas pa bin hasi inspekshon yori. Dus mas ora bo tin molestia di sangura na kas, bo por tuma kontakto ku nos yori.